But all that's good comes from Him. All that's bad purifies within. All that's good comes from Him. All that's bad purifies within. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndi nthawi ya programu iji yakuganiza mwangwiro, ndipo poyamba tipereke matamando onse kwa mbuye wathu, mlengi wa dziko lonse ndi zolengedwa zonse, yemwe ndi Allah subhanahu wa ta'ala, Mulungu yemwe ndi wachifundo komanso wachisoni chosatha. Mtendere ndi madalitso a mbuye wathu zikhale ndi mtumiki wake womaliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akubanja kwake, omutsatira ake olemekezeka ndi kwa Asilamu onse pa dziko lonse. Ndikulandireni abale ndi alongo ku programu ino ya kuganiza mwangwiro, nthawi yomwe timawongolerana zokhudza malingaliro osiyanasiyana omwe akumanga nthenje mu mtima poganizira ndi kusakasaka njira yodzichotsera m'mavuto omwe tikudutsamo. Zoonadi, simunayembekezere kuti nzanu uja yemwe munamutola ali pa umphawi wadzaoneni lero angakhale patsogolo kuchitira umboni kuti ati inuyo ndi munthu woyipa kwambiri ndiponso wosathandiza mpang'ono pomwe. Ena poyankhula amati mphuno salota, poti simunayembekezere kuti mkulu wa ndale uja yemwe inu munayesetsa kuti apambane pa chisankho potaya chuma chanu, nthawi yanu ndi mphamvu zanu, lero angakusiyeni muli pa dzuwa chonchi ndi foni yomwe osakuyankhani. Simunaganizire nkomwe kuti mkazi wanu kapena mwamuna wanu yemwe munamphunzitsa nokha maphunziro apamwamba ndi kumpezera ntchito ya ndalama zochuluka zapamwezi kapena bizinesi yobweretsa phindu lochuluka, lero angakutayeni ndi kumadyerera ndi akazi ena kapena amuna ena. Apatu ndi pamene pamafunika kuganiza mwangwiro povomereza kuti zachitika, zachitika basi, moyo uyenera kupitirira. Inde, ganizani mwangwiro, chifukwa kupanda kutero mudzawonda kapena kudwala kumene ndi maganizo omwenso ndi mavuto enanso pamwamba pa mavuto omwe mukudutsamo kale. Inu khalani ndi chiyembekezo chabwino mwa Mbuye ndi Mlengi wanu Allah subhanahu wa ta'ala, popeza iye ndiye mwini kutonthoza ndi kubwezeretsa mtendere wanu wa mumtima. Moyo wa munthu umachokera patali. Kubadwa kwanu kumene pa dziko lino si chifuniro cha wina aliyense koma Namalenga yekha. Ngakhale makolo anu omwe anangokulandirani chifukwa choti munabadwira mwa iwo, analibe chisankho chilichonse pa za maonekedwe anu, khalidwe lanu, ngakhalenso nzeru zanu zachibadwidwe. Anangovomereza kuti ndinu mwana wawo basi, ndipo analibe chisankho china chilichonse. Chimodzimodzinso palibe uyo yemwe ali ndi ulamuliro pa zakutalika kwa moyo wanu pano pa dziko, chisangalalo chake cha mumtima, ngakhalenso kupezeka kwa zofunikira za pamoyo wanu. Ndi Mlengi yekha Mbuye wathu Allah subhanahu wa ta'ala yemwe akudziwa ndipo ali ndi ulamuliro wonse. Choncho muvutikiranji ndi kuwonda ndi maganizo pa zimene ena achita mosemphana ndi mmene inu mumayembekezera? Khalani achikhulupiriro ndi chiyembekezo chabwino mwa Mulungu ndi kukhala oganiza mwangwiro nthawi zonse. Potero tidzakhala ndi mtima wovomereza mmene zinthu zachitikira ndi kukhalira. Moyo wathu udzapitirira kuyenda mopanda mangawa kapena kukhumudwa kulikonse, ndipo tidzakhala ndi mtendere wa mumtima nthawi zonse. Ndikofunikiranso kudziwa kuti kukhala ndi maganizo angwiro kumatanthauzanso kuonetsetsa kuti chilungamo chikuchitika pakati pathu. Palibe kulekerera ndi kumangoyang'anira pamene tikuona kuti munthu wina kapena kagulu kena ka anthu pamalo a ntchito, pamudzi kapena mdziko akupondereza munthu wina kapena gulu lina la anthu. Tikhale atcheru poonetsetsa kuti malamulo akugwira ntchito mosakondera ndipo chilungamo chikuchitika pakati pathu mosasankha. Dziwani kuti kusowekera kwa chilungamo pakati pa anthu a fuko limodzi kapena anthu ogwira ntchito malo amodzi, ngakhalenso pakati pa ophunzira sukulu imodzi, kutero ndi kusaganiza mwangwiro, zomwe zili ndi kuthekera kodzetsa nkhawa ndi kukhumudwa kwa awo amene akuponderezedwa ndi kumanidwa chilungamo. Liwu lililonse ndi loyenera kuti limveke mokwanira, kotero kuti chigamulo chilichonse chiperekedwe mwachilungamo mosaona nkhope, mtundu kapena chipembedzo cha munthu. Chilango chilichonse chomwe chingaperekedwe kwa munthu, ngakhale kwa mwana wa sukulu, chiperekedwe motsatira ndondomeko ndi kumva mbali zonse kuti pasakhale kupondereza kulikonse kapena kusowekera chilungamo. Pa chifukwa ichi, ndi udindo wa munthu aliyense kuonetsetsa kuti chilungamo chikuchitika pofuna kukhazikitsa fuko lodzadza ndi chikondi ndi la chiyembekezo chabwino nthawi zonse. Ndi udindo wathu kulimbikitsa kuti aliyense Amene ali ndi mphamvu pamwamba pa wina akumuyang'anira moyenera ndi mwamtendere, ndipo zonse zikuchitika mwachilungamo. Kutero ndiko kuganiza mwangwiro komwe kungachepetse ngakhalenso kuthetsa kumene nkhawa pakati pa anthu okhalira limodzi pa ntchito, pamudzi kapena pa sukulu. Kungakhalenso kosowekera kwa kuganiza mwangwiro ngati inu ndi ine tingokhala ndi kumangoyang'anira munthu wina kapena anthu ena akuponderezedwa ndi kumanidwa chilungamo. Ndikofunika kuti tichitepo kanthu kuti chilungamo chichitike ndipo mchitidwe oyipa uliwonse usakhalepo. Mu nkhani yathu ya lero tiwunika za udindo wa munthu ngati nzika pokhazikitsa chilungamo, zomwe zingachititse kuti aliyense yemwe ali ndi mphamvu pamwamba pa wina akhale woganiza mwangwiro mosatengeka kapena kunyansidwa ndi mtundu kapena chipembedzo cha munthu winayo kapena anthu enawo. Chilungamo chikhalepo ndipo choyipa chilichonse chichoke. Olemekezeka mthenga womaliza wa Allah yemwe ndi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayankhulapo motere pa za udindo wa Msilamu akaona choyipa chikuchitika: man raa minkum munkaran falyughayiruhu biyadihi fa in lam yastatih fabilisanihi fa in lam yastatih fabiqalbihi wadhalika adhafu liman. Aliyense mwa inu yemwe angaone choyipa chikuchitika achiletse pogwiritsa ntchito dzanja lake. Ngati alibe kuthekera koletsa pogwiritsa ntchito dzanja lake, agwiritse ntchito lilime lake poyankhula. Ndipo ngati alibe kuthekera koyankhula, aonetse mkwiyo wake ponyansidwa mu mtima, koma kutero ndi kufoka kwa chikhulupiriro. Hadithi yolandiridwa ndi Muslim. Uwu ndi uphungu ochokera kwa mthenga womaliza wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kunenetsa kuti Msilamu aliyense ali ndi udindo woletsa choyipa chomwe chikuchitika pakati pa anthu ndi kuonetsetsa kuti chilungamo chikuchitika ndi kukwaniritsidwa pakati pathu mosaona nkhope. Kwa uyo yemwe chikhulupiriro chake chili champhamvu kwambiri, adzagwiritsa ntchito dzanja lake poletsa choyipa chomwe chikuchitika. Sadzakhala ndi kumangoyang'anira munthu wina akuchitiridwa zoyipa kapena kuponderezedwa ndi kumvetsedwa kuwawa moyo wake. Mkono wake ugwire ntchito poletsa kusowekera kwa chilungamo koteroko. Ichitu ndi chikhulupiriro champhamvu kwambiri chomwe chafika pa mulingo womalizira. Ataona choyipa chikuchitika, zinabutsa mkwiyo mu mtima mwake, nkudzatulukira pa lilime lake, ndipo mosataya nthawi ndikudzagwiritsa ntchito dzanja lake, omwe ndi mulingo wachitatu omalizira poletsa choyipa. Indedi, kukhala chete nkumangoyang'anira choyipa chikuchitika sikuganiza mwangwiro ayi. Malingana ndi momwe zinthu zilili, munthu yemwe chikhulupiriro chake ndi champhamvu ayenera kuyankhulapo ndi kudzudzula akaona choyipa chikuchitika, makamaka pomwe chilungamo chikusowekera. Uwutu ndi mulingo wachiwiri wa chikhulupiriro wa Msilamu. Ataona choyipa chikuchitika, choyambirira zinamuwawa ndi kubutsa mkwiyo mu mtima mwake omwe watulukira pa lilime lake podzudzula ndi kuletsa choyipacho poyankhula ndi pakamwa pake. Kungakhale kuganiza kofoka kwambiri kusekerera pamene munthu ukuona ndi kuyikira umboni ndi maso ako ndi makutu ako kuti apatu chilungamo chikusowekera ndipo choyipa chikuchitika. Inde, nkutheka kuti sungathe kuletsa pogwiritsa ntchito dzanja lako, nkuthekanso kuti sungathe kuyankhulapo, koma ndithu kwa munthu oganiza mwangwiro sangasekerere pena mpaka kuwombera m'manja uku akuona kuti choyipa chikuchitika, uku akuona kuti wina wake akuponderezedwa, uku akuchitira umboni ndi maso ake kuti wina akulandira chilango pa nkhani yomwe chigamulo chake chikuchita kuonekeratu kuti ndi chosowekera chilungamo. Ngati sitingathe kuletsa choyipacho ndi dzanja lathu, komanso sitingathe kuletsa choyipacho pogwiritsa ntchito lilime lathu poyankhula ndi kudzudzula, tiyeni tinyansidwe nazo ndi kukhala ndi mkwiyo m'mitima mwathu, osakolezera kapena kusekerera choyipa. Utu ndi mulingo woyambirira wa chikhulupiriro omwe ukutsalira ndi milingo iwiri ija tafotokoza kale, mulingo wogwiritsa ntchito lilime ndi mulingo wogwiritsa ntchito dzanja, nkana kukhala ndi mkwiyo chabe wa mumtima ndi chikhulupiriro chofowoka. Komabe kutero ndi bwino kusiyana ndi kusekerera choyipa ndi kumwemwetera pomwe ena akupotoza chilungamo ndi kupondereza nzawo. Tiye tikhale anthu oganiza mwangwiro, oyedzamira mwa Mlengi Mbuye wathu Allah subhanahu wa taala, ndi kukhala ndi chiyembekezo chabwino ngakhale tingadutse mu zokhoma zotani poteteza ufulu wa anthu ena, kuletsa choyipa, kuthetsa khalidwe loponderezana ndi kukhazikitsa chilungamo pakati pathu. Mwachisomo cha Allah subhanahu wa taala, mogwirizana ndi chikhulupiriro chathu mwa iye, chiyembekezo chathu chabwino chidzakwaniritsidwa ndipo madalitso ndi mtendere wake zidzatifungatira. Pena nkumadzifunsa Kuti kodi chimakhala chili chiyani kuti kawirikawiri anthu amasankha kukhala chete pomwe choyipa chikuchitika, komanso pomwe akuchitira umboni ndi maso awo kuti apatu chilungamo chikusowekera? Mwinatu tingapeze phunziro lomwe lingatipatse yankho kuchokera ku nkhani ya mphunzitsi wina ndi ophunzira ake akusukulu ya ukachenjede. Pa tsiku limenelo ophunzira analowa mkalasi ndi kumadikirira mphunzitsi wawo kuti aphunzire zomwe iye anakonzekera kuti awaphunzitse pa nthawiyo. Mosakhalitsa mphunzitsi uja naye anadzalowa mkalasi muja, uku mwachizolowezi akupereka moni kwa ophunzirawo, ndipo anamuyankha mwansangala. Mphunzitsi uja anaponya maso uku ndi uku kuyang'ana ophunzira omwe anali mkalasi muja. Kenako maso ake analodza pa wophunzira wina wamkazi. Mwadaladala anamufunsa dzina lake, ndipo wophunzirayo anayankha kuti dzina lake ndi Alexis. Apa mphunzitsiyu anamuwuza Alexis kuti atuluke mkalasimo, ndipo kuti sakufuna kuti adzamuonenso mchipinda chophunziriramo pomwe mphunzitsiyu abwera kudzaphunzitsa phunziro lake mkalasimo. Alexis anayankha modabwa nati, "Sindikukumvetsani aphunzitsi, ndalakwanji?" Iye anati, "Ndilibe nthawi yoti ndiziyankhulana nawe, tuluka mkalasi mwanga ndipo ndisadzakuonenso." Alexis adatseka laptop yake ndikunyamula mabuku ake ndikutuluka mkalasimo, ophunzira anzake atangokhala chete uku akuyang'ana modabwa chomwe chimachitika pakati pa aphunzitsi ndi wophunzira nzawo Alexis. Pomwepo mphunzitsiyo anayamba kuphunzitsa wophunzira otsalawo, ndipo choyambirira anawafunsa funso kuti kodi ndi chifukwa chiyani pamayenera kukhala malamulo? Kodi malamulo ali ndi ntchito yanji? Ophunzira woyamba anayankha kuti ntchito ya malamulo ndiyoti anthu azikhalirana mwamtendere. Poyankha funso lomwelo, ophunzira wachiwiri anati ntchito ya malamulo ndikuteteza ufulu wa munthu aliyense. Ophunzira winanso anayankha kuti malamulo ali ndi ntchito yoti anthu akhale odalira boma kuti liwasamalira ndi kuwateteza pogwiritsa ntchito malamulowo. Ophunzira womaliza kuyankha funso lomweli anati kwa iye ntchito ya malamulo ndiyoti pakhale chilungamo pakati pa anthu. Mwansangansanga mphunzitsi uja anavomerezana naye kuti limenelo ndilo yankho lolondola kwambiri. Iye anapitiriza kuyankhula ndi ophunzirawo mowafunsa kuti kodi zomwe ndachitazi pomuthamangitsa mkalasi mwanga wophunzira nzanu uja Alexis popanda kumumva kapena kumuwuza chomwe walakwa ndi chilungamo? Anadziyankha yekha kuti ndithu sindinachite chilungamo. Nanga ndi chifukwa chiyani panalibe aliyense mwa inu ophunzira nzake yemwe anaonetsera kusagwirizana nazo? Ndi chifukwa chiyani panalibe aliyense mwa inu ophunzira nzake yemwe anayesera kundiletsa? Nanga ndi chifukwa chiyani panalibe ngakhale mmodzi mwa inu yemwe anayima ndi kutsutsana nazo pofuna kupewa kusowekera kwa chilungamo? Mphunzitsiyo anapitiriza kuwafotokozera ophunzirawo kuti phunziro lomwe angatole pa zomwe zachitikazo sakanatha kulimvetsa mwa iwo okha ngakhale wina atawayankhula motani, kupatula ngati iwo ali mmodzi mwa oponderezedwa ndi kumanidwa chilungamo. Iye anati kwa ophunzirawo, "Inuyo munangokhala chete osayankhula kalikonse pomwe ophunzira nzanu ndimamutulutsa mkalasi mwanga popanda kumumva kapena kumuwuza chomwe walakwa, chifukwa choti aliyense mwa inu kuganiza kwake kunali kuti ine sizikundikhudza." Iye anawuza ophunzirawo kuti kuganiza koteroko sikuganiza kwangwiro. Kumeneko ndi kuganiza kosathandiza ndi kodzetsa mavuto, osati kwa anzako okha komanso kwa tsogolo la iwe mwini ndi kusowetsa mtendere pa moyo wa munthu. Ngati mukuganiza kuti a ine zimenezo sizikundikhudza, choncho ndilibe nazo ntchito, chabwino, koma dziwani kuti ngati simuthandizira poonetsetsa kuti chilungamo chikuchitika kwa wokhudzidwayo, ndithu tsiku lina wokhudzidwayo mudzakhala inuyo, ndipo sipadzakhala wina aliyense okutetezani. Apa ndi pomwe mudzazindikire madzi ali m'khosi kuti kulekerera pomwe tikuona kuti chilungamo chikusowekera kwa nzathu ndi khalidwe loyipa kwambiri. Choonadi ndi chilungamo ndi zomwe zimamanga khalidwe la umunthu polimbikitsa kuganiza kwathu mwangwiro. Pomwe tikukhala oyandikana ndi anzathu, abale ndi alongo, tiye tikhalenso ndi mtima woganiza mwangwiro pokhala wokhudzidwa ndi zovuta zomwe iwo akukumana nazo. Kuyankhula kuti zake izo asova pomwe uli ndi kuthekera kothandizapo, kaya kuyankhulapo kuti wina wake asaponderezedwe, choona chidziwike ndipo chilungamo chichitike, ndi kupanda ungwiro m'maganizo ndipo si umunthu konse ayi. Ndi udindo wa aliyense mwa ife kuyimirira ndi kutetezana pomwe tikuona kuti chilungamo chikusowekera penapake kwa nzathu kapena kwa gulu lina la anthu. Tsiku lina lililonse wina wake penapake akuponderezedwa kapena kupsinjidwa. Pamudzi, pamalo a ntchito, mkalasi ya ophunzira, ngakhale pa ulendo kumene, tiye tichite chotheka chilichonse kuti mnzathu asapsinjike ndipo chilungamo chichitike. Tiye tikhale anthu okhudzidwa ndi zomwe mnzathu zikumuchitikira, makamaka pamene okhudzidwayo alibe kuthekera kulikonse koti chilungamo chichitike ndipo choona chenicheni chidziwike. Mwinatu tingatsetere kuganiza mwangwiro kumeneku ndi mawu a olemekezeka mthenga womaliza wa Allah, yemwe ndi Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pomwe anatiyankhula motere: mathalu lmuminina fi tawaddihim wa tarahumihim wa taatufihim kamathali ljasad idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu ljasad bisahar walhumma. Chifanizo cha anthu okhulupirira mukukondana kwawo, kuchitirana chisoni kwawo ndi kumverana chifundo kwawo kuli ngati mmene limakhalira thupi. Chiwalo chimodzi cha thupi chikadwala, thupi lonse limadwazika matenda a chiwalocho pochezera ndi kumva litsipa thupi lonse. Hadithi yomwe anayilandira Bukhari ndi Muslim. Zoonadi, kupweteka kwa dzino limodzi, mano onse ndi ziwalo zonse za pathupi la munthu zimakhala zokhudzika. Palibe chiwalo chomwe chimati aa zake izo. Ukakhala ulendo wopita ku chipatala, miyendo ndi kuthekera kwake koyenda idzathandizira kupita kokalandira chithandizo cha mankhwala, ndipo maso adzalondolera njira. Chiwalo chilichonse chimakhala chokhudzika ndipo chimathandizira mogwirizana ndi kuthekera kwake. Umutu ndi mmene munthu aliyense payekhapayekha ayenera kukhalira pakati pa anthu anzake, abale ndi alongo. Akuluakulu poyankhula adati, chaona mnzako chapita, mawa chili pa iwe. Kumeneko ndiko kuganiza mwangwiro. Tiye tikhale ngati ziwalo za thupi limodzi poonetsetsa kuti tikusangalalira limodzi ndipo sitikupereka mpata uliwonse kuti wina kapena ena pakati pathu aponderezedwe. Tikhale atcheru nthawi zonse kuonetsetsa kuti choonadi chikutsatidwa ndipo chilungamo chikuchitika kwa aliyense mopanda kuona nkhope, mtundu kapena chipembedzo mwa zina. Ganizani mwangwiro ndipo khalani ndi chiyembekezo chabwino nthawi zonse. Munthu woganiza mwangwiro amafunira mnzake zabwino ndipo amafulumira ndi kuchilimika powathandiza mavuto akawagwera. Amagwiritsa ntchito dzanja lake kapena lilime lake kapenanso kuonetsa mkwiyo ndi kunyansidwa ndi kusowekera kwa chilungamo komwe wina akuchitiridwa. Samatengera chibwana chilichonse pomwe akuona kuti munthu wina akumva ululu pa chipsinjo choti iye ali nako kuthekera kompulumutsa ndi kumpatsa thandizo loyenera pa nthawiyo. Mwina kamba kwa kusowekera kwa kuganiza mwangwiro komweku, ndi zokhumudwitsa kwambiri kuona munthu m'malo mochita machawi kuthandiza ovulala kapena anthu anzake pakachitika ngozi monga ya galimoto pa nsewu, iye amathamangira kujambula kwinaku akunenerera pa video clip amvekere ameneyo ndi munthu ndithu champana chitseko cha galimoto akulephera kutuluka, miyendo yonse ikuoneka kuti yathyokeratu ndithu. Akatero basi kuyamba kugawa pa masamba a mchezo. Inde, malinga ndi kuyankhula kwa mphunzitsi wathu uja pamene amalangiza ophunzira ake aja, adzazindikira kuti kuganiza koteroko ndi koyipa zikadzawachitikira iwowo wina nkumawajambula m'malo mowathandiza. Dziwani kuti madalitso aakulu omwe Allah subhanahu wa ta'ala mbuye wathu anamudalitsa nawo munthu ndi kumupatsa nzeru zochuluka zotha kuganiza mwaluntha ndi mwangwiro kuposa chinyama. Ngati zinyama zimatha kutetezana pakabwera mdani kapena chiopsezo chilichonse, ndiye kuti munthu ayenera kuposa pamenepo. Potero tidzakhala anthu othandizana pa zabwino ndi kuwombolana pa mavuto. Kuthekera kwina kulikonse komwe tili nako, tiye tidzipereke pogwiritsa ntchito manja athu kapena lilime lathu poyankhulapo kuti choona chikhalebe choona ndipo chilungamo chichitike mosakondera. Ena nkumafunsa kuti kodi Alexis anabwereranso mkalasi muja kudzaphunzira nawo anzake ndi mphunzitsi yemwe uja? Yankho, inde, anamuyitanitsa kuti abwerere, popeza lijalo linali luso chabe la mphunzitsiyu kuti ophunzira ake amvetsetse ndi kukhala okhudzika zotero zikachitika. Kwa lero programu iyi yakuganiza mwangwiro tisiyane pomwepa. Ganizani mwangwiro, khalani ndi chiyembekezo chabwino nthawi zonse. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. All that's good comes from Him. All that's bad purifies within.